Forystufólk stjórnarandstöðuflokka segir nýjasta aðgerðarpakka ríkisstjórnarinnar ein stór vonbrigði. Hann valdi áhyggjum, hugrekki og framsýni skorti. Alþingi ræddi í dag frumvörp tengd aðgerðunum. Ferðaþjónustufyrirtæki búast við að þurfa að segja upp starfsfólki sem áður hafði farið á hlutabætur. Forsvarsmenn þeirra segjast hafa átt von á víðtækari aðgerðum en ríkisstjórnin kynnti í gær. Heimsóknarbanni á dvalar- og hjúkrunarheimilum verður aflétt 4. maí. Landamæraeftirlit verður aukið og allir sem koma til landsins þurfa að fara í sóttkví. Lögregla fylgist með hvort fyrirmælum sóttkví sé fylgt. Ríflega 18.000 eru látin úr COVID-19 í Bretlandi. Þar eru aðeins talin þau sem deyja á sjúkrahúsum og óttast að fjöldi látinna sé jafnvel helmingi meiri. Bóndi í Fljótum segir að veturinn sem leið sé sá versti sem hann man eftir. Enn er allt á kafi í snjó og heyskapur gæti tafist heilan mánuð. Gott kvöld. Fulltrúar stjórnarandstöðunar hafa áhyggjur af stöðu ferðaþjónustunnar og segja ekki nóg gert í aðgerðarpakka ríkisstjórnarinnar. Þar skorti hugrekki og framsýni og hann sé ein stór vonbrigði. Alþingi ræddi í dag frumvörp tengd aðgerðunum sem ríkisstjórnin hefur boðað vegna efnahagslegra afleiðinga kórónuveiru faraldursins. Ja, ég mjög áhyggjufull eins og öll þjóðin. Það sex vikur síðan að fjármálaráðherra sagði að þetta gera meira heldur en minna. Og þess vegna vekur það ákveðna furðu og spurningar hvaða skilaboð verið að senda til ferðaþjónustunnar, þeirrar atvinnugreinar, grundvallar atvinnugreinar sem hefur staðið fyrir fjölgun á störfum, mikilli nýsköpun og ekki síst sjálfsprottin byggðaaðgerð. Þannig að það vekur furðu en ég held nú að kannski besta svarið, skýrasta lýsingin á aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar að forsætisráðherra fékk fyrstu spurninguna og hún hljóðaði hvenær kemur næsti pakki. Það segir mjög mikið. Þorgerður Katrín segir nauðsynlegt að veita beina styrki til ferðaþjónustunnar og víkka út hlutabótaleiðina. Talsmaður Pírata segir marga góða hluti í aðgerðapakkanum en þeir hefði átt að koma fyrr. Það til þess vantar þarna inn í algjörlega varnir fyrir heimilin og þá þarf að huga leigjendum jafnt og húsnæðis eigendum. Og svo bara synd að ríkisstjórnin sér ekki virði í því að eiga víðtækar samráð við alla þingflokka, almenning, sveitafélög og hagsmunaaðila því að þessum aðgerðapakka skortir bara dálítið hugrekki og framsýni. Það vantar inn í þetta áherslu og umhverfismál. Formaður Flokks fólksins segir aðgerðapakkan ein stór vonbrigði. Ég bjóst við því að ríkisstjórnin myndi núna í þessum öðrum aðgerðapakka sínum koma betur til móts við fjölskyldunar í landinu og fátækt fólk, það fólk sem að lifir eingöngu á framfærslu almannatrygginga. En svo bara alls ekki og þeirra kaupmáttur að rýrna alveg í takti við fall krónunar. Þeirra vara kostar jafnmikið og miklu meira en hún gerði áður þegar þau áttu ekki fyrir henni. Þannig að ég sakna þess að sjá ríkisstjórnuna virkilega taka utanum okkar minnstu bræður og systur og sýna það í verki að þau séu þess virði að eftir þeim sé tekin ekki sé verið að gleyma þeim syngt og heilagt og ævinlega. Forsvarsmenn ferðaþjónustufyrirtækja segjast hafa átt von á meiru úr efnahagspakka ríkisstjórnarinnar. Eigandi ferðaskrifstofu sér fram á að sitja uppi með 30 til 40 milljóna króna skuld áramót. Viðbrögðin við efnahagspakkanum hafa verið blendin. Samtök atvinnulífsins segja aðgerðar góðar fyrir þau fyrirtæki sem þær ná til. En þær náu þó ekki til 85% fyrirtækja. Verkalýðshreyfingin hefur lýst yfir vonbrigðum með aðgerðirnar. Og það sama gera fulltrúar ferðaþjónustufyrirtækja sem fréttastofa hefur rætt við í dag. Þeir bjuggust einfaldlega við mun meiru. Ég var svolítið vonbrigðum með efnahagspakkann í gær. Ég hefði viljað sjá meira gert í málefni ferðaþjónustunnar. Og hefði viljað sjá meira þessum hlutabótaleiðinni, hefði viljað að ríkið tæki meiri skerfa því, jafnvel 100%. Við áttum vona því að komast í var, einhvers konar hýði þar sem við gætum beðið þetta út og En ef að svo fram sem horfir að þá þurfum við og verðum að segja til upp sem eru ömurlegt. Eða þeir komum við útspil að borga lokunabætur til þeirra fyrirtækja sem að þurft að loka eins og hárgreiðslustofur og nuddstofur. Ég hefði vilja sjá hugsanlega eitthvað þannig, ég veit það ekki, við náttúrulega þurftum ekki að loka en það kom einhver kunnar að því landið eru verið lokað. Þannig að það eitthvað svoleið sem ég hefði vilja sjá líka. Hannes segir Pink Iceland dæmi fyrirmynda fyrirtæki í ferðaþjónustu. Það sé skuldlaust, hafi aldrei greitt út arð og velti 300 milljónum króna á ári.
Fyrirtækið sjáir nú ekki annað kost í stöðunni en að segja upp öllum starfsmönnum sem þýðir að þeir fara af hlutabótaleiðinni. Fyrirtækið greiðir þeim uppsagnarfrest á sama tíma og engar tekjur komi inn. En við ætlum ekki til þrot. Það mun aldrei gerast. Við eigendurnir tökum bara einhvern veginn höndur saman, borgum okkur ekki neitt. Þú veist, seglum inn í næsta ár með 30-40 milljónir á bakinu og vinnum eins og skepnur í 3-4 ár og reynum að ráða fólkið okkar aftur. En það til í okkur aftur. Leðilegt að það er bara að taka þetta út á seglu þeirra sem að neita skiptin kennitölu eða láta fyrirtækinu fara í þrot. Sjáum við fram á að þurfa bara að segja upp öllu starfsfólki og mögulega bara skemmtilega ás. Það alveg eins sviðsmyndin sem við erum búin að teikna upp, hvort að borgið sé bara ekki einfaldlega, sko, en við erum ekki búin að taka hennan ákvarðanir það. Sko. Já, eins og við heyrum þá gætir nokkra vonbrigða innan ferðaþjónustunnar með þær aðgerðir sem kynntar voru í gær. Hjá mér er Bjarnheiður Hallsdóttir, formaður samtaka ferðaþjónustunnar. Bjarnheiður, er þú kljóði ykkar fólki? Já, ég held að sé alveg ótt að segja það. Þessi pakki sem var kynntur í gær, hann olli okkur verulegum vonbrigðum, svo ekki sé dýpra í árinu tekið. Við áttum von á töluvert umfangsmeiri og sértækari aðgerðum fyrir ferðaþjónustuna. Og þá sérstaklega vegna þess að þessi krísa, hún náttúrulega skall fyrst á ferðaþjónustunni og af fullum þunga og það sér ekkert fyrir endan á því hjá ferðaþjónustunni en kannski frekar aðra atvinnugreinar sem eru farnar að sjá til lands en ferðaþjónustan langt frá því. Sjáum við fyrir ykkur að ferðaþjónustufyrirtæki minnur núna bara segja fólki sem áður var að hlutabóta leiðinni? Já, það er hætt við því. Það er að segja ef svo fyrir fram sem horfir og það verða ferðatakmarkanir og landamæralokanir áfram eins og við erum að búast, þá er ekkit annað í stöðunni hjá ferðaþjónustufyrirtækjum því miður. Það kom út skýrsla KPMG stöðu ferðaþjónustunni þar sem kom fram að greini var orðin afar skuldsett áður en að faraldurinn reið yfir. Hann ljóst að það muni ekki all fyrirtæki lifa þetta af en ætti kannski verkefni ykkar að vera að standa vörðum þau fyrirtæki sem stóðu þokkalega áður og fá stjórnvöld til að beita sértækari aðgerðum gagnvart þeim heldur en að beita svona almennum aðgerðum. Já, það er náttúrulega alveg ljóst að það muni ekki all fyrirtæki lifa þessa krísu af en hins vegar verðum við að horfa til þess að ferðaþjónustan var í örum vexti hérna alveg fram til 15. mars eða svo að þessu ári og það er búið að fjárfesta gríðarlega mikið undanfarin ár sem að var eðlilegt á þeim tíma af því að ferðaþjónusta er svo atvinnugrein sem er eitthvað örustum vexti í heiminum og við vorum einfaldlega undirbúið okkur fyrir framtíðina. Þannig að langflest fyrirtæki í ferðaþjónustu eru vel rekin og það er okkar að tryggja það að þau verði starfhæf hér þegar þessari kreppu lýkur því það munu verða ferðaþjónustan sem nær okkur upp úr á endanum. Takk fyrir það Bjarnheiður og við segjum þetta gott hérna úr Óskjuhliðinni. Já, takk fyrir það Magnús Geir Eyjólfsson. En í Kastljósi í kvöld ræðir Einar Þorsteinsson við Drífu Snædal forseta ASÍ en hún hefur gagnrýnt aðgerðir stjórnvalda fyrir að tryggja ekki nægilega vel afkomu launafólks. Aðstandendur geta heimsótt ástvini á dvalar og hjúkrunarheimilum eftir 4. maí í samráði við starfsfólk. Kossar og knús verða ekki leyfileg heldur gildir 2-metra reglan áfram. Margir hafa beðið þess með óþreyju að fá að hitta ástvini sína á dvalar og hjúkrunarheimilum. Þar hefur verið heimsóknarbann svo vikum skiptir. Eftir 4. maí verða heimsóknir leyfðar á ný með ákveðnum takmörkunum. Það er hugsunin að það geti einn nánasti aðstandandi heimsótt hvern íbúa á fyrstu vikunni. Og þá er það metið hvort að það næsta viku á eftir verði alveg eins eða hvort að hægt sé að bæta við heimsóknum. En það er fyrirvari ef það kemur bakslag, þá getur þurft að draga úr sáttur. Þá gildir 2-metra reglan í heimsóknum. Og það verður svolítið erfitt í að auðvitað vilja menn knúsast og kyssast og haldast í hendur og allt það. Við verðum að láta það aðeins bíða og það má alls ekki koma ef fólk er veikt. 7 greindust með COVID-19 í gær, 15 er á sjúkrahúsi, 13 á Landspítala og 2 á sjúkrahúsinu Akureyri. 5 er á gjörgæslu, þar af 1 á Akureyri og 3 er í öndunarvél á Landspítala. Flestir þeirra sem hafa verið lagðir inn á sjúkrahús hérlendis og þurft að fara á gjörgæslu og í öndunarvél eru á 70-aldri. Sá yngsti sem hefur þurft gjörgæslu og öndunarvél er 37 ára og sá elsti á níræðisaldri. Einungis eitt barn hefur verið lagt inn vegna sjúkdómsins. Örlítið fleiri karlar en konur eru í hópi sjúklinga. Tímabundnar reglur landamæra eftirlit taka gildi á föstudaginn og gilda til 15. maí hið minnsta. Samkvæmt þeim verður öllum sem koma til landsins skylt að fara í 14 daga sóttkví og upplýsa hvar það verður. Síðan verður rakningateymið hér sem mun hafa eftirlit með því hvar fólk verður. Og verður því fyllt eftirlit mun til dæmis eftirlit af hálfu lögreglu eða eitthvað slíkt? Já, það er alveg hluti af verkferlunum að það verður fyllt eftir með einhverjum hætti að tryggja það fólk sé á þeim stað sem það er.
og við höfum þetta reynslu í þessum málum eins og til dæmis þegar kemur að einstakling sem hafa verið settir í farbann og eitthvað eru tilkynningaskyldir og slíkt þannig að það ýmislegt hægt. Stjórnvöld í Bretlandi segja að toppnum sé náð á útbreiðslu kórónuverunar þar í landi. Nýrleiðtogi verkamannaflokksins gagnrýnir stjórnvöld fyrir að hafa brugðist seint og illa við. Nærri 134.000 hafa verið greind með sjúkdóminn í Bretlandi og dauðsföllin vegna veirunar eru orðin fleiri en 18.000 samkvæmt opinberum tölum og þar eru aðeins talin dauðsföll á sjúkrahúsum. Óttast að þau séu mun fleiri í raun, jafnvel helmingi fleiri, samkvæmt svartsýnustu útreikningum. The numbers that have been ascribed to COVID directly in ONS statistics are still relatively modest, but I've said repeatedly in data, you know, the fact that the ONS said in their last weekly report 826 deaths, every one of them a tragedy, but I think that will be an underestimate. Sagði Whitty dauðsföll á hjúkrunarheimilum. Heilbrigðisráðherra Breta sagði í dag að toppnum í faraldrinum væri náð, en bresk stjórnvöld hafa engu að síður sætt gagnrýni fyrir viðbrögð sín. Breska blaðið Sunday Times birti til að mynda grein með fyrirsögninni 38 daga svefnganga Bretlandsinn í hörmungar. Þar kom meðal annars fram að Boris Johnson, forsætisráðherra, hafi verið fjarverandi á 5 neyðarfundum í janúar og febrúar þar sem viðbrögð við faraldrinum voru rædd. Nýr leiðtogi verkamannaflokksins vandaði ríkisstjórninni ekki kveðjurnar á þinginu í dag. We were slow into lockdown, slow on testing, slow on protective equipment. Skortur á hlífðarbúnaði fyrir heilbrigðisstarfsfólk yfirvofandi í Bretlandi. En snemma í morgun lenti loks flugvél með 84 tonn af búnaði. Í held hafa tæplega 560.000 sýni verið tekin í Bretlandi. We're way behind other European countries. Now, the health secretary made a very important commitment to 100,000 tests a day by the end of April. But yesterday the figure for actual tests was 18,000 a day. Capacity for tests is now at 40,000 per day. So I think that is an incredibly important milestone. And of course, he's right to say that in the final week, that will require a big increase. I can reassure him that we are working with a range of commercial partners to boost the testing to get to that 100,000 tests per day. Icelandair Group ætlar að grípa til yfirgripsmikilla aðgerða sem fela í sér uppsagnir og breytingar á skipulagi félagsins í þessum mánuði. Umfang aðgerðana verður kynnt nánar fyrir mánaðamót. Þetta kemur fram í tilkynningu sem Icelandair Group sendi Kauphöll Íslands og fjölmiðlum á fimmtatímanum í dag. Þar segir að á sama tíma verði lögð áhersla á að halda úti grunnstarfsemi á öllum sviðum til þess að tryggja þann sveigjanleika sem þurfi til að félagið geti brugðist hratt við leið og markaðir opnast á ný. Þá segir ennfremur að mjög mikil óvissa ríki flug og ferðaþjónustu næstu misserin, hvenær ferðatakmörkunum verði aflétt og hvenær eftirspurn muni taka við sér á ný. Til að bregðast við áframhaldandi óvissu búi stjórnendur Icelandair Group félagið undir órætt tímabil þar sem starfsemi þess verði í lágmarki. Haft eftir Boga Níls Bogasinni forstjóra Icelandair í tilkynningunni að gríðarleg óvissa sé framundan og því miður sé óumflýjanlegt að segja upp starfsfólki til að komast í gegnum þetta krefjandi tímabil. Áhersla sé lögð á að tryggja grunnstarfsemi félagsins til að geta komist hratt af stað aftur og vonast sé til þess að hægt verða að bjóða stærstum hluta starfsmannana vinnu að nýju leið og aðstæður batna. Hornfirðingar þurfa ekki bara að kljást við hrun í ferðaþjónustu, heldur líka humar og loðnubrest. Ungt námsfólk leitar á náðir sveitafélagsins sumarvinnu á sama tíma á næstum fjórðungur íbúa fær hlutabætur eða hefur misst vinnuna. Við aðkomuna að höfn í Hornafirði blasa við þrír stórir jeppar og tveir farnir af númerum. Þeir ættu núna að vera að flytja ferðamenn í Íshella. Nú bara ekki gert nema þrýfa, smyrja. Og svona viðhalda bílunum sem að þarf að gera og maður á 25% hlutfalli og þannig að við erum í rauninni bara við vinnum mánudag og aðri dag að fara svona í það að reyna sjá út hvernig við höldum fyrirtækinu gangandi ef þetta dregst mjög á langinn. Í Hornafirði vanalega krökt af ferðamönnum en nú eru gisti og veitingastaðir tómir. Þar eru nú 90 manns alveg atvinnulausir. Og á 1500 manns eru í hlutabótaleiðinni þannig að Og með það að íbúar í sveitafélaginu eru 2300 manns, að það var þetta mjög stórt hlutfall af bara heildar fjölda íbúa. Já, síðan það líka aflabrestur í humri
sem hefur áhrif á sumarstörf hjá ungu fólki. Sveitarfélagið sér fram á tekjutap en stendur ágætlega og ætlar að standa við áformum tæplega 800 milljóna króna framkvæmdir á árinu. Það kallar á iðnaðarmenn, en unga skólafólkið bankar líka á dyrnar. Þannig að við erum að skoða aukin verkefni og það snýr meðal annars að útivistarsvæðum, gönguleiðum, göngustígagerð, opnum svæðum í þéttbýli og dreifbýli. Þannig að við erum svona að reyna að huga ýmsum verkefni sem höfða til breiðar aldershóps. Það styttist í annar lok hjá Írisi Mist. Hún svo heppin að hafa sumarvinnu á veitingastaðnum Pakkhúsinu, en mögulega verður lítið í veskinu næsta haust. Þetta hefur sannlega valdið fyrst óvissu og við vitum ekki hvort að við fáum 50% vinnu eða 25% vinnu, jável. Vigdís vinkona hennar í sömu stöðu en hefur annað í bakhöndinni á gettir að gera hjá sumum iðnaðarmönnum og þeir jafnvel fegnir að geta ráðið handlangara. Já, ég gæti unni hjá pappa mínum. Hann smiður og reykur fyrirtæki svo ég gæti kannski eitthvað hjálpa á honum þótt að ég sé ekkert svona algjör fagmaður í þeirri grein. Karolinska heilbrigðisstofnunin hefur þurft að draga til baka niðurstöður og rannsók sem hún hafði kynnt sem bentu til þess að 11% Stokkólmsbúa hefðu myndað mótefni gegn kórónuverinni. Ástæðan mistök við úrvinnslu blóðsýna. Prófessor í smitsjúkdómum kynnti niðurstöðurnar í sænska sjónvarpinu á sunnudag en þær voru byggðar á blóðsýnum úr þeim sem gáfu blóð. Niðurstaðan var að 11% Stokkólmsbúa höfðu myndað mótefni gegn veirunni. Den här siffran på 11% den är absolut det är inte den sanna siffran idag i Stockholm bland normal befolkning utan det kommer den är högre och sen är det så att det som vi har gjort är ju det finns en liten osäkerhet i och med att det än så länge bara är 100. Óvissan reyndist hins vegar öllu meiri. Daginn eftir mætti Albert aftur til að draga niðurstöðuna til baka. Sýni úr COVID-sjúklingum reyndust hafa blandast við blóðgjafa sín. Att de prover som plockades fram för utvärdering av den här testen som jag tagit i bruk idag det kan ha slunkit med något sånt här prov och det kan göra att det var när vi gör om det här för det är det vi kommer att göra så kanske visar sig att det var några färre än vad vi sa igår. Nej men det är ju inte alls bra förstås och vi får ju be om ursäkt för att vi gav en siffra som inte är säker utan det måste dubbelkollas nu. Þó að svona hafi farið hugsanlegt að raunverulegar tölur séu í líkingu við þetta. Sænskur stærfræðingur hefur til dæmis haldið því fram að 30% íbúa Stokkólms hafi fengið veiruna og borgin sé á góðri leið með að ná hjarðónæmi. Læknavísindin hafa ekki staðfest þetta. Dagur jarðar var haldin hátíðlegur í dag en það var fyrst gert fyrir 50 árum. Yfirleitt haldið upp á hann með ýmiskunar athöfnum utandyra en í þetta sinn komu ýmsir áhrifamenn þar á meðal Frans Páfi skilaboðum áliðis til heimsbyggðarinnar að gera sitt til að draga úr loftslagsbreytingum. Biodiversity is in steep decline and climate disruption is approaching a point of no return. We must act decisively to protect our planet from both the coronavirus and the existential threat of climate disruption. Abbiamo mancato nel custodire la terra, nostra casa giardino, e nel custodire i nostri fratelli. Abbiamo peccato contro la terra, contro il nostro prossimo, e in definitiva contro il creatore. Abbiamo bisogno di una conversione ecologica che si esprima in azioni concrete. We need to tackle both the corona pandemic, this crisis, at the same time as we tackle the climate and environmental emergency, because we need to be able to tackle two crises at once. Bændur í Fljótum í Skagafirði muna vart eftir erfiðari vetri. Hver lægðin á fætur annari hefur dunið á frá því miðjan desember og þar gæti heyskapur tafist meira en mánuð vegna snjóþyngsla. Þannig að það verið bara í einu orðin sagt leiðilegur, svona frá því miðjan desember og þangað til fram á páskum. Þetta var eitt svo leiðilegasti vetur sem ég held ég mun eftir, svona viðfallslega séð. Það var aldrei friður, alltaf rokur einhver máttum og ófærð og þannig hlæga leiðilegt sko. Bændur víða land eru margir hverjir þegar byrjaðir á vorverkum eftir hlýindi síðustu vikna. Það þó ekki raunin á bænum Brúnastöðum í Fljótum. Nú sumardagurinn fyrst í þessari viku, það nú ekkert voðalega sumarlegt að litast hérna núna. Nei, ekki hvað snjóin var þar en það náttúrulega gott veður og allt það, þannig að við orðið nú að koma, þannig að það þó nokkra að taka ennþá.
Jóhannes segir að bændur í Fljótum séu öllu vanir þegar kemur að vondum veðrum. Veturinn 2013 hafi reynst mörgum erfiður og tafið heyskap rúman mánuð. Hann því nokkuð bjartsýnn á framhaldið, svo fremi sem hlýindin haldi áfram. Þannig þetta verður náttúrulega allt svona mánuð eftir áætlun sem að búast við, en þetta hefst nú alltaf yfirleitt. Hvaða áhrif hefur það á búskapinn að lenda í þessum seinkunum? Það verður náttúrulega svolítið töff sauðburður. Það verður náttúrulega ekki þetta, það verður náttúrulega allar girðingar á kafi í snjó og það verður að halda þessu gefa þessu náttúrulega lengi fram eftir og en við svo sem alveg erum myndið það búin, við vitum alveg að það verður erfitt. Þá að veðri. Sumardagurinn fyrsti verður með þægilegra móti og víða bjart norðan og austanlands, skýið á suðvesturhorninu en þó að mestu þurrt. Helst er að sjá að vetur og sumar geti frosið saman í innsveitum sem boðar gott samkvæmt gamalli þjóðtrú. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar næstu dagaloknum íþróttum og það er Haukur Harðarson sem að verður með íþróttafrétti kvöldsins. Pétur Pétursson, þjálfari Íslandsmeistara Vals í fótbolta er feginn að sjá loksins fram á að hafa eitthvað að gera fyrir utan að æfa sig á gítar. Við heyrum hljóðið í handboltamarkvörunum Grétari Ara Guðjónssyni sem samdi við Nice í Frakklandi í gær. Það er töluvert auðveldar að selja konuna að fara til Nice í suður Frakklandi heldur en norður Noregs. Og við rifjum upp ógleymanlega bikarúrslitaleiki í handbolta sem verða á dagskrá RÚV 2 í kvöld. Og þá er komið að því að rifja upp helstu atriði fréttanna. Forystufólk stjórnar andstöðuflokka segir nýjasta aðgerðarpakka ríkisstjórnarinnar ein stór vonbrigði. Hann valdi áhyggjum, hugrekki og framsýni skorti. Alþingi ræddi í dag frumvörp tengt aðgerðunum. Ferðaþjónustu fyrirtæki búast við að þurfa að segja upp starfsfólki sem áður hafði farið á hlutabætur. Forsvarsmenn þeirra segjast hafa átt von á víðtækari aðgerðum en ríkisstjórnin kynnti í gær. Heimsóknar banni á dvalar og hjúkrunarheimilum verður aflétt 4. maí. Landamæra eftirlit verður aukið og allir sem koma til landsins þurfa að fara í sóttkví. Lögreglan fylgist með hvort fyrirmælum sóttkví sé fylgt. Ríflega 18.000 eru látin úr COVID-19 í Bretlandi. Þar eru aðeins talin þau sem deyja á sjúkrahúsum og óttast að fjöldi látina sé jafnvel helmingi meiri. Bóndi í Fljótum segir veturinn sem leið þann versta sem hann man eftir. Enn er allt á kafi í snjó og heyskapur gæti tafist heilan mánuð. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir eru alltaf á rúf.is. Segjum þetta gott að sinni. Verið sæl. Ауру.